És mi a neve? Hideg vérben gyilkol. És mi a neve? Félrevezet mindenkit. És mi a neve? Hideg vérben gyilkol. És mi a neve? Egy szegény legényről van szó itt. A szerencse elkerüli sokáig. Belemegy, belebújik, belebakkat. Valami bűzik, Dániában nagyon rothadt. Kell, kell ki a pénz. Kell, kell ki a pénz. Kell, kell. Azekka-ina ṣṣbeḥ, yesṭebṭeb-as-d yiwen wergaz. Idduqes Ṛebbi i t-id-ixelqen. Ad s-tiniḍ iqqes-it warẓeẓ. Ikkat wul-is mliḥ. Raskolnikov yeldi-as-d tawwurt, argaz-nni yefka-as tawerqet i s-yeqqaren ilaq ad iruḥ s aseqqamu n temsulta. Qal yefqeɛ cwiya, yuɣal yekkes-as. Ihedder deg wul-is, yeqqar-as: "Awah, ur cukkeɣ ara d ayen yeɛnan timenɣiwt n Alyona. Iban d tamsalt nniḍen." Deg ubrid mi iruḥ s aseqqamu n temsulta, yetqelleq d ayen kan almi iɣil iruḥ-as leɛqel. Xas akken iceṭṭiḍen-is ur umisen ara d idammen, si tugdi-nni deg wayeg yella, yettɛawad akk tamuɣli n yiceṭṭiḍen ma yella ad yaf tiqit n yidammen. Ihedder deg wul-is, yeqqar-as: "Lukan ay d-id-steqsin ma yella nɣiɣ-tent, yezmer lḥal ad qqireɣ mebla lebɣi. Ad ɣliɣ ɣef tgecrar-iw, ad sen-d-ḥkuɣ kullec." Yekcem deg uzadaɣ n temsulta. Iseqsa-t-id yiwen uxeddam: "Keččini, waqila d anelmad?" "Ih, d acu kan, melmi kan i ṭṭaxreɣ si tesdawit." "Ah, oui." Axeddam-nni imuqel-it s yir tamuɣli. Yenna-yas: "Ruḥ ar texxamt-inna, ad k-yettraǧu uqerru n useqqamu." Yerbeḥ. Yekcem di texxamt-nni. Ul-is ay yekkat, udem-is yuɣal d awraɣ am nnila. Iḥuss iman-is yehlek. Ihedder deg wul-is, yeqqar-as: "Axezzu cciṭan a Raskolnikov! Tessufɣeḍ iman-ik leɛqel mebla ssebba. Mačči d tamsalt n tmenɣiwt." Aqerru n useqqamu yenṭeq ɣur-s, yenna-yas: "Ay amexluq, d acu k-id-icqan?" Raskolnikov yesqewqiw: "D kenwi i yi-inecden ad aseɣ ɣer dagi." "Isem-ik?" "Raskolnikov. Rodion Romanovitch Raskolnikov." Aqerru n useqqamu yefka-yas tawerqet. Yenna-yas: "Ax, ɣer-itt." "D acu-tt?" Aqerru n useqqamu yezɛef fell-as. Yenna-yas: "Lal uzadaɣ anda tzedɣeḍ tcetka fell-ak di ccṛeɛ. Ilaq ad s-txellṣeḍ lekra a wlidi." Raskolnikov yemmut si lferḥ. Ihedder deg wul-is, yeqqar-as: "Tanemmirt ay Illu. Ziɣ meɛna mačči d tamsalt n tmenɣiwt. Ur ẓrin ara belli d nekkini i tt-yenɣan." Aqerru n useqqamu iɛeggeḍ fell-as: "Ayɣer ur d-tusiḍ ara di lawan? D acu k-yeṭṭfen? Nenna-yak-d di twerqet i k-d-nceggeɛ belli ilaq ad tiliḍ dagi ɣef 9 n ṣṣbeḥ. Tura attan tɛedda 12. "Ayɣer akka tɛeṭṭleḍ akk annect-a?" Ula d Raskolnikov yezɛef, yerra-yas: "15 ddqayeq ayagi segmi tt-ṭṭfeɣ. Melmi kan i yi-tt-id-yefka umersul. Yerna bessif i d-ffɣeɣ seg wusu. Lliɣ uḍneɣ." "Aw! Ttqadar iman-ik ay aqcic. Ur ttɛeggiḍ ara." "Ur ɛeggḍeɣ ara. D keččini i yettɛeggiḍen fell-i. Yerna nekkini d anelmad n tesdawit. Ur ttɛemmideɣ i ḥedd ad iɛeggeḍ fell-i." "Susem! Ur ttɛeggiḍ ara. Aql-ak deg useqqamu n temsulta. Ula d keččini aql-ak deg useqqamu n temsulta. Ur ttɛeggiḍ ara ula d keččini. Yerna tettkeyyifeḍ agaṛṛu ay uqbiḥ." "Mačči d ccɣel-ik imi la ttkeyyifeɣ agaṛṛu neɣ ala. Asma, ur ssekcam ara iman-ik deg wayen i k-yexḍan. Keččini ur tettxelliṣeḍ ara ṭṭlaba, ad ternuḍ awal. Smeḥs-iyi-d. Ilaq ad s-tefkeḍ 115 tirublin i Lalla Uzadaɣ-ik, neɣ ad k-tessufeɣ seg uxxam-ik. Tfehmeḍ? Dayen, ruḥ ad truḥeḍ." Akken kan yekker ad iffeɣ, Raskolnikov yesla i sin yimsulta la heddren ɣef tmenɣiwt n Alyona Ivanovna. Yiwen umsaltu yenna-yas: "Tebɣiḍ ad k-d-iniɣ acu i yi-yeswehmen? Ad twehmeḍ amek ur faqen ara tlata yergazen-nni amek i d-yeffeɣ seg uzadaɣ ur t-walan ara." Amsaltu wayeḍ yerra-yas: "Ahat yeffer iman-is deg uxxam-nni ur nettwazdeɣ ara." Raskolnikov yefsex. Mi d-yuki, yufa-d iman-is yeqqim ɣef ukersi. Yiwen umsaltu iseqsa-t: "Waqila tuḍneḍ?" "Ih." "Si melmi?" "Seg iḍelli." "Teffɣeḍ ar berra iḍelli neɣ ala?" "Ih." "Af acḥal?" "Af 7 n tmeddit." "Ah bon. Dayen, tzemreḍ ad truḥeḍ s axxam-ik ay aqcic." Mi d-yeffeɣ, kemmlen la heddren ɣef tmenɣiwt. Raskolnikov teṭṭef-it tugdi d ayen kan. Ay yettergigi si tugdi. Обыск. Сейчас обыск. Они меня подозревают. Iruḥ s lɛejlan s axxam-is. Yekcem ar texxamt. Yekna s axmuj-nni anda yeffer ṣṣdaq-nni, yerra-t di leǧyub-is. Как я мог здесь всё оставить? Как я мог? А ну как Yeffeɣ ɣer berra. А поплывут куда-нибудь и сразу уйти. Ileḥḥu, ileḥḥu, yeffeɣ-d ar yiwet tezribt, yufa yiwen n weẓru, yetti-t-id, yeffer ṣṣdaq-nni ddaw-is. Как и было. Ничего не заметно. Схоронено. Ithedden. Никто из... Yers leɛqel-is. Хоть бы и нашли. Кто на меня подумает? Всё кончено. Нет улик. А ну как футляры не утонут. Yeffeɣ si tezribt-nni, yekcem s abrid ameqqran. Ihedder deg wul-is, yeqqar-as: "Ayɣer nɣiɣ tamɣart-nni? Bac akka ad rreɣ ṣṣdaq-is ddaw uẓru. D lehlak-agi i helkeɣ i yi-yesderwcen waqila. Ma yella mačči d idrimen, d acu i yi-yewwin ad tt-nɣeɣ? Waqila tella ssebba tayeḍ. D acu kan, ur ẓriɣ ara d acu-tt." Ul-is yeččur, yebɣa ad iṭerḍeq. Raskolnikov yelḥa almi yewweḍ zdat wexxam n Razumikin, yiwen umeddakel-is. Isdemdum weḥd-s weḥd-s kan, yeqqar-as: "D acu i yi-d-yewwin s axxam-is? Waqila ad ɛeddiɣ ɣur-s ad t-id-ẓreɣ." Razumikin d uḥric. Ula d netta d anelmad n tesdawit. D aɣezfan annect uṣefṣaf. D uzyin d amelḥan, yesɛa tamart, yerna yesɛa ṣṣura. Razumikin d azehwani, d aḥnin, yerna d aṣebbar. D rebɛa wagguren ayagi ur mwalan ara. Mi t-id-iwala, Razumikin yenna-yas: "Raskolnikov, d keččini? Tusiḍ-d ɣur-i s nneṣṣeḥ neɣ d targit i ttarguɣ? Acḥal ayagi ur nemẓar. Lyamat-agi ur tettbaneḍ ara yakk a winnat. Tuɣaleḍ am aggur n lɛid. Akken ttwaliɣ tfecleḍ. Ax, qqim, qqim deg ufutay-inna." Waqila thelkeḍ. Ih, cwiya. Lameɛna mačči d aɣbel. Usiɣ-d ɣur-k xaṭer iruḥ-iyi uxeddim-iw n umesnal. Umbeɛd, kan akka, Raskolnikov yezɛef mebla ssebba. Yekker seg ufutay. Razumikin yenna-yas: "D acu-t warẓez i k-id-iqqsen? D lawan ad ruḥeɣ. Ǧǧiɣ-k di lehna." Axezzu cciṭan! Aǧu kan dqiqa, ad nadiɣ ɣef yiwet lḥaǧa. Есть на Толкучем книгопродавец Херувимов. Это сам в своем роде урок. Так, вот тут два. Muqel iḍrisen-agi. Aql-i ttnadiɣ ɣef win ara yi-iɛawnen ad ten-suqleɣ si telmanit ar trusit. Ad s-fkeɣ 3 tirublin. Yerbeḥ. Iddem iḍrisen-nni, umbeɛd iruḥ ar tewwurt. Aw! Arǧu, arǧu. Ayɣer akka tɣeṣbeḍ ad truḥeḍ? D ayen muɣur i d-tkecmeḍ. Ilaq ad ruḥeɣ. Fi laman. Mi yewweḍ ar berra, ibeddel ṛṛay. Yuɣal s axxam n Razumikin. Yerra-yas tiwerqtin-nni. Ax, ur ten-ḥwaǧeɣ ara. Amek? Waqila truḥeḍ deg-sent. Ur s-yerri ara awal. Yeffeɣ, iruḥ. Ruḥ awer d-tuɣaleḍ. Ay yettalwaḥ deg iberdan almi d-yeɣli ṭṭlam. Umbeɛd, yekcem s axxam ad iṭṭes. Mi d-idduqqes, yufa-d Razumikin, Nastasia akked yiwen ur t-yessin ara. Razumikin yenna-yas: "Rebɛa yyam ayagi mi teṭṭseḍ. Tikwal tettakiḍ, lameɛna teshetrifeḍ. Ḥaca latay umi nezmer neswa-k-tt." Argaz-nni aberrani yenna-yas: "Antah 25 tirublin i k-d-tceggeɛ yemma-k Pulcheria Alexandrovna." Isers-itent sufella ṭṭabla, yeffeɣ. Akka cwiya, yekcem-d ṭṭbib Zosimov. D tikkelt tis tlata i d-issefqed amuḍin-is ass-nni. Ixdem-as ikadayen, umbeɛd netta, Razumikin akked Nastasia bdan heddren ɣef tmenɣiwt n Alyona akked Lizaveta Ivanovna. Razumikin yenna-yas: "Imsulta ḥebsen yiwen n urgaz i yellan deg uzadaɣ-nni. Ufan tigudmatin di lǧib-is. D acu kan, ur cukkeɣ ara d netta i tent-yenɣan." Nastasia tewhem. Tenna-yas: "Ayɣer ur tumineḍ ara? Ihi ansi s-d-kkant tigudmatin-nni? D acu tent-id-yewwin ar lǧib-is? Ɣlint-as-d seg igenni. Nekk ar ɣur-i, iban belli d netta i tent-yenɣan." Razumikin yerra-yasen: "Nekkini ar ɣur-i, win i tent-yenɣan, isers tigudmatin-nni deg walbeɛḍ imukan deg uzadaɣ, wagi yufa-tent, iddem-itent-id." Akken kan i d-yekfa awal-is, yekcem-d yiwen urgaz. Argaz-nni yelsa iceṭṭiḍen ɣlayit mliḥ. Iban belli d amerkanti. Mi d-yekcem, ad ten-yettxezzir. Iɣunfa-ten. Yeḥseb iman-is yif-iten. Iseqsa-ten: "Rodion Romanovitch Raskolnikov, yettɛici deg uxxam-agi?" Zosimov yerra-yas: "Ih, Raskolnikov atan yeẓẓel deg umeṭreḥ. D acu tebɣiḍ ɣur-s?" "Isem-iw Pyotr Petrovitch Lujin. Nekkini d anexḍab n weltma-s Dunya. Usiɣ-d bac ad mlileɣ yid-s, ad nehder, ad nemyussan." Iqerreb ar Raskolnikov. "Azul fell-ak." "Ɛeslama. A Lujin, zemreɣ ad k-id-seqsiɣ?" "Seqsi-d ɣef iman-ik." "Ma yella ur ḍlimeɣ ara, keččini tenniḍ-as i weltma belli ad tzewǧeḍ yid-s s ccerṭ ad terr iman-is ddaw uḍar-ik." "Amek? D acu d-tenniḍ? D awezɣi ad s-iniɣ lḥaǧa icban wagi. Anwa i k-d-yennan tagi?" "D yemma. Tceggeɛ-iyi-d tabrat." "Ihi yemma-k teskiddib. Tesseɛwej akk ayen i sent-nniɣ. Terna-d aṭas sɣur-s." Raskolnikov yeččeḥ. Yenna-yas: "Tḥesbeḍ yemma d takeddabt? Asma, lukan ad ternuḍ d yiwen wawal ɣef yemma, ad k-segrirbeɣ si skali." Razumikin yewhem. Yenna-yas: "Axezzu cciṭan a Raskolnikov! D acu k-yuɣen?" Lujin yerfa. Yerra-yas i Raskolnikov: "Ah oui, akka i tella. Xas akken d gma-s n texḍibt-iw, yerna d amuḍin i telliḍ, ur k-ttɛemmideɣ ara ad yi-d-thedreḍ yid-i akka. Tfehmeḍ neɣ ala?" "Ur hlikeɣ ara." "Ah oui, seg wul-ik i d-teqqareḍ akka?" "Ih, tura ffeɣ-iyi syagi." Lujin ibedd, ixeẓẓer-it, yeffeɣ. Razumikin yenna-yas: "Ayɣer a Raskolnikov? Ayɣer a wlidi? D acu k-yewwin ad tesbehdleḍ akkagi? D anexḍab n weltma-k." "Di leɛnaya-k a Razumikin, ruḥ ula d keččini. Ffɣet si texxamt-iw akken ma tellam. Ǧǧet-iyi weḥd-i." Zosimov yenna-yas: "Yerbeḥ, yerbeḥ a Raskolnikov. Razumikin, iyya ad nruḥ." "Aw! Ad t-neǧǧ weḥd-s di liḥala icban tagi?" "Ttaɣ awal. Ilaq ad t-neǧǧ weḥd-s taswiɛt." Mi d-ffɣen si texxamt-is, Zosimov yenna-yas i Razumikin: "Greɣ tamawt mi akken i d-nettader tmenɣiwt n Alyona akked Lizaveta Ivanovna, ikker smumi. Ibeddel akk uqadum-is. Iban ur s-yeɛǧib ara lḥal." Razumikin yerra-yas: "Ih, d ṣṣeḥ. Ula d nekkini faqeɣ. Yerna, ɣef akken sliɣ, Raskolnikov yefsex deg useqqamu n temsulta mi sen-yesla heddren ɣef tmenɣiwt-agi." "Ah oui, ihi ilaq ad s-neqqim i tagi. Ih, ad tt-id-nfak." Akken kan i d-ffɣen si texxamt-is, Raskolnikov yekker-d. Ibeddel iceṭṭiḍen-is, iddem 25 tirublin-nni i s-d-tceggeɛ yemma-s, sin ɣur-s yeffeɣ ɣer berra. Deg ubrid, iḍher-as yiwen urgaz. Iẓẓel deg ubrid. Ad ttazzalen idammen-is xaṭer rekḍen-t iɛawdiwen. Zzin-as-d lɣaci, imsulta, akked yiwen umnehhar n tkeṛṛust iɛawdiwen. Raskolnikov iqerreb ar ɣur-s. Amnehhar-nni a sen-yeqqar: "Wellah ma d nekkini i t-iḥuzan. D netta i d-iḍeggren iman-is. D acu i t-yewwin? Yebɣa ad ineɣ iman-is neɣ yeskeṛ?" Raskolnikov yeɛqel-it. Yenna-yas: "Ssneɣ argaz-agi. Isem-is Marmeladov." Yezzi ɣer yiwen umsaltu, yenna-yas: "Ax idrimen-agi, awit-as-d ṭṭbib. Ɛiwnet-iyi ad t-bibbeɣ s axxam-is." Ihi bubban-t s axxam-is. Mi t-id-twala Katrina Ivanovna, tameṭṭut-is, tuɣal d tawraɣt, ineqmaḍ deg-s nnefs. Imezdaɣ n uzadaɣ kecmen-d akk ɣur-s ad ttnezzihen. Katrina Ivanovna tettru: "Ay axeṣṣar-iw! Arraw-is fqeɛen, ttergigin si tugdi. Raskolnikov yuzzel ɣur-s, yenna-yas: "Ur ttɣuluf, ur yettɛeṭṭil ara ad d-yaweḍ ṭṭbib. D nekkini ara t-ixellṣen." Katrina Ivanovna tɛeggeḍ ɣef lɣaci: "Ṭixret syagi! Eǧǧet-t meqqar ad immet di talwit." Ilḥeq-d ṭṭbib. Iqerreb ar Marmeladov, imuqel-it si ṭṭerf ar ṭṭerf, ixdem-as ikadayen. Mi yekfa, yenna-yas: "Ur tteffreɣ ara fell-awen. Yewweḍ lajel-is. Wellah ma yufa-tt-id uzekka." Marmeladov isuɣ: "Ttxil-nwen, siwlet-iyi amrabeḍ i wakken ad icihhed." Iwin-as-d amrabeḍ, icuhed-as. Akken kan i d-yekfa, telḥeq-d yelli-s Sonia, tefqeɛ. Marmeladov yenna-yas: "A yelli ɛzizen, di leɛnaya-m, semmeḥ-iyi." Sonia tuzzel ɣur-s, teɛneq-it. Immut gar ifassen-is. Katrina Ivanovna ad tettsuɣu: "A tawaɣit-iw! Amek ara xellṣeɣ lǧanaza-ines?" Мне ваш муж на прошлой неделе рассказал все обстоятельства. Позвольте же мне способствовать отданию Raskolnikov yenna-yas: "Kkes aɣbel, ax idrimen-agi." Yefka-yas 20 tirublin, yeffeɣ. Прощайте. Ну, дураки, такую чушь городят. Все дураки, даже Зосимов. Тоже сплошная дичь в голове. Хотя бы насчет тебя, например. Deg ubrid, imuger Razumikin. Dduklen s axxam n Raskolnikov. Ну, дичь, говорю же. Mi leḥqen, Raskolnikov yeldi tawwurt, yufa yemma-s akked weltma-s di texxamt-is. Heddrent akked Nastasia. Rǧant-tt ssaɛa d nnefs. Akken kan i t-walant, suɣent si lferḥ. Uzzlent ɣur-s, ɛennqent-tt. Raskolnikov din din yefsex. Yuki-d. Qal iẓẓel deg umeṭreḥ, yuɣal iqqim-d. Akken kan i d-yuki, uzzlent ɣur-s. Iddem afus n weltma-s akked win yemma-s. Raskolnikov iban lḥif ɣef wudem-is. Yemma-s teṭṭerḍeq d imeṭṭawen. Raskolnikov yenna-yasent: "Ttxil-nkent, ffɣemt si texxamt-iw. Razumikin ad kent-irafeq s asensu-nkent. Azekka ad kent-id-sfehmeɣ kullec." Yemma-s terra-yas: "Awah, d lmuḥal ad k-ǧǧeɣ di liḥala yecban tagi. Xas ad qqimeɣ ad k-wanseɣ iḍ-agi." Мы знаем, что он был так добр, что он навестил тебя сегодня. Ala, di leɛnaya-m, ddu-yi di lebɣi a yemma. Razumikin yenna-yas: "Kkes aɣbel a Pulcheria. Akken kan ad kent-ssiwḍeɣ s asensu, ad d-uɣaleɣ ɣur-s. Ad t-ɛasseɣ ṭul n yiḍ. Ad ṭṭahleɣ deg-s. Ur tufiḍ d acu ara t-yaɣen." Kan akka, Raskolnikov yezɛef mebla ssebba. "Waqila tebɣamt ad d-tessakimt ajenniw-iw? Nniɣ-akent ruḥemt syagi." Razumikin iddem afus i Pulcheria. "Iyyaɣ ad nruḥ. Iban yebɣa ad iqqim weḥd-s. Ǧǧet ad yesteɛfu ciṭṭaḥ." Pulcheria akked Dunya beddent, ruḥent ad ffɣent. Yemma-s tenna-yas: "Ayɣer akka a mmi? Ur i-tejjimeḍ ara. 3 snin ayagi ur nemwala. Ur ṛwiɣ ara udem-ik. Nniɣ-am ruḥ." Akken kan i ldint tawwurt, Raskolnikov yenṭeq fell-asent. Yenna-d: "Arǧumt, arǧumt. Bɣiɣ ad kent-sseqsiɣ. Temlalemt akked Lujin neɣ mazal?" "Urɛad. I keččini? Ɣef akken sliɣ yusa-d ɣur-k ass-agi." "Ih, yusa-d. Nniɣ-as ad t-segrirbeɣ si skali." Yemma-s tefrawes. "A Raskolnikov, seg wul-ik i teqqareḍ akka?" "Ih, seg wul-iw." Yezzi ɣer weltma-s, yenna-yas: "A Dunya, ur qbileɣ ara i zzwaǧ-agi. Azekka ṣṣbeḥ, ilaq ad truḥeḍ ar Lujin i wakken ad s-tiniḍ dayen, ur tettaɣeḍ ara." Pulcheria tewhem, tenna-yas: "Wellah ma ilaq-ak akka." Dunya terra-yas: "Asmeɛ, mačči d lḥeqq-ik ad tḍebbreḍ fell-i. Yerna mačči di leɛqel-ik i telliḍ. Aql-ak thelkeḍ. Ur teẓriḍ ara d acu teqqareḍ. Azekka ṣṣbeḥ ad d-uɣaleɣ ad nehḍer." Raskolnikov yenna-yas: "Ala, leɛqel-iw yesɛa leɛqel. Tǧeɛleḍ ur faqeɣ ara a lɛeb-im. Ẓriɣ belli tebɣiḍ ad tzewǧeḍ yid-s ɣef lǧalt-iw. Tebɣiḍ ad tefkeḍ iman-im d asfel. Wamma d nekkini, ur qbileɣ ara. Azekka ad s-tiniḍ ur tzewǧeḍ ara yid-s." Pulcheria tenna-yas: "Anef-as a yelli. Yettmeslay s leḥmeq. Azekka ad d-yuɣal di leɛqel-is." "Tḍelmeḍ. Mačči s leḥmeq i heddreɣ. Meyyzeɣ aṭas ɣef temsalt-agi. Ayɣer akka a Dunya? Ur kem-ɣileɣ ara akken. Zzwaǧ-agi ur yebni ara ɣef tayri taḥeqqanit. Ayɣer akka tebɣiḍ ad tzewǧeḍ akked urgaz ur tettqadareḍ ara?" Razumikin yenna-yas: "Waqila truḥeḍ deg-sent ay aḥeqqar. Ur s-ttak ara awal a Dunya. Iyyamt ad nruḥ." Ffɣen si texxamt-is. Razumikin yewwi-tent s asensu. Razumikin yeɛceq di Dunya akken kan i tt-iwala. Yerna yeskeṛ ciṭuḥ uqbel ad yemlil akked Raskolnikov tameddit-nni. Ihi, di tlemmast n ubrid, Razumikin yeɣli ɣef tgecrart-is, yenna-yas i Dunya: "Qbel-iyi ad kem-aɣeɣ." Akken kan i s-d-yeɣli wawal, yendem deg-s. Yenna-yasent: "Semḥemt-iyi, ur yi-tettakemt ara awal. Lina swiɣ ciṭ n ccrab. Ɣef annect-agi i sxerwiḍeɣ fell-akent." Leḥqen s asensu. Sin ɣer-s, Razumikin yuɣal ar Raskolnikov. Azekka-nni ṣṣbeḥ, Razumikin yendem mliḥ imi s-yenna i Dunya ma yi-taɣeḍ. Yettlumu iman-is. Iruḥ s asensu i wakken ad yefk lexbar i Dunya akked Pulcheria ɣef liḥala n Raskolnikov. Iḍleb-asen ssmaḥ ɣef tecmat-nni i yexdem leɛca-nni. Semḥent-as. Fkant-as tabrat-nni i sent-id-iceggeɛ Lujin, nnant-as: "Ɣer-itt, fkan-aɣ-d ṛṛay-ik." Razumikin yeldi tabrat-nni, yeɣra-tt. "Azul fell-am a Massa Pulcheria Alexandrovna. Ilaq ad m-d-iniɣ yiwet n lḥaǧa. Azekka ɣef 8 n tmeddit, ad d-aseɣ ɣur-kent. D acu kan, ur bɣiɣ ara ad yeḥḍer Raskolnikov. Iḍelli, mi ruḥeɣ s axxam-is, ireggem-iyi. Ma yella ikcem-d, nekk ad ffɣeɣ. Yerna, ɣef akken sliɣ, yella yiwen usekran, rekḍen-t iɛudiwen, yemmut. Raskolnikov yefka akk idrimen-nni i s-tceggɛeḍ i yelli-s n wagi immuten. Taqcict-agi d tameggant. Yefka-yas-ten zeɛma bac ad ten-tṣerref di lǧanaza n baba-s. Atah d acu yellan. Ihi ar azekka. Pyotr Petrovitch Lujin." Mi d-yekfa leqraya n tabrat-nni, Pulcheria tenna-yas: "Ihi, d acu ara nexdem tura? Wellah neɛweq." Razumikin yenna-yas: "Anef-as i Dunya ad tdebber aqerruy-is. Ih, waqila d tagi i d tifrat-is. Iḥeqqa, a Razumikin, tzemreḍ ad ɣ-trafqeḍ s axxam n Raskolnikov?" "Ulac uɣilif." Ffɣen seg usensu. Razumikin yiwi Dunya akked Pulcheria s axxam n Raskolnikov. Mi wwḍen ar dinna, ufan ṭṭbib Zosimov. Yenna-yasen: "Sɛiɣ lexbar yelhan. Raskolnikov yeḥla." Zosimov d tidet i d-yeqqar. Raskolnikov yeḥla cwiya. D acu kan, aqadum-is mazal-it d awraɣ. Iban lmizerya ɣef wudem-is. Yekker-d Raskolnikov. Yemsalam yid-sent, yuɣal yeqqim ɣef umeṭreḥ. Необходимо устранить первоначальную, так сказать, коренную причину его болезненного состояния. Я её не знаю, а ему она должна быть хорошо известна. Мне кажется, что начало совпадает отчасти с выходом его из университета. Да-да, вы правы. Raskolnikov yenna-yasent i weltma-s akked yemma-s: "Semḥemt-iyi ɣef lbaṭel i sɛeddaɣ fell-akent leɛca. Sbehdleɣ-kent, ur tuklalemt ara. D acu kan, ayen i kent-id-nniɣ leɛca, nniɣ-t-id seg wul. D awezɣi ad qebleɣ zzwaǧ yecban wagi ad yeḍru. Ixtir, nekk neɣ Lujin. Lukan ad taɣeḍ, ḥseb ur tesɛiḍ ara xuya-m. A Raskolnikov, rriɣ leḥsab-iw ɣef wayen i d-tenniḍ leɛca, ziɣ mana ufiɣ belli tɣelḍeḍ deg yiwet lḥaǧa. Ar ɣur-k, bɣiɣ ad fkeɣ iman-iw d asfel ɣef lǧalt-ik. Lameɛna, mačči d tidet. Bɣiɣ ad zewǧeɣ di leṣlaḥ-iw. Raskolnikov ihedder deg wul-is, yeqqar-as: "Ad teskiddib fell-i." Dunya tkemmel awal-is. Tenna-yas: "A gma, ayɣer i yi-tettlummuḍ akkagi? Ayɣer i yi-tettaḥqareḍ? D acu i xedmeɣ? Ad s-tiniḍ nɣiɣ tamgerṭ." Akken kan i d-yesla i wawal n tmenɣiwt, Raskolnikov yefsex. Fqeɛen akk. Что? Господи, до обморока довела. Tallit akka yuki-d. Mi d-yuki, yenna-yasen: "Ur ttɣulufet ara. Mazal-iyi helkeɣ cwiya." Yemma-s tefka-yas tabrat-nni i sent-id-iceggeɛ Lujin. Yeɣra-tt. Mi tt-yekfa, weltma-s tenna-yas: "Ihi, d acu tenniḍ deg-s?" Raskolnikov yenna-yas: "Tamezwarut i tmezwura, yura yiwen n lekteb fell-i. Yenna-d belli fkiɣ idrimen-nni i yi-d-tceggɛeḍ i yelli-s n urgaz-nni yemmuten. Yerna yenna-d belli yelli-s d tameggant i wakken ad yi-d-isames. Lameɛna d lekteb. Fkiɣ-as idrimen i tmeṭṭut-is bac akka ad ten-tṣerref ɣef lǧanaza-ines." Yemma-s testeqsa-t: "Ihi, d acu ara txedmeḍ?" "Amek? Ur fhimeɣ ara. Ɣef wacu theddreḍ?" "Ittusemma, ad d-taseḍ ar temlilit uzekka neɣ ala?" "Ah, mačči d nekkini ara iḍebbren. Seqsi-d weltma. Ma tebɣiḍ ad iliɣ, ad d-aseɣ, neɣ ma ulac aql-i qqimeɣ." Dunya tenna-yas: "Iwulem ad tiliḍ dinna a gma." Raskolnikov yenna-yas: "Ihi tefra." Kan akka, Sonya tekcem-d ar texxamt. Tsetḥa. Raskolnikov yenna-yas: "Ur ttsetḥi ara, qqim." Teqqim ɣef umeṭreḥ. Tmuqel akka n wakka, tewhem imi argaz i yettɛicin di tigellelt yecban tagi ad yefk 20 tirublin i Katrina Ivanovna. Tezzi ar Raskolnikov. Tesqewqiw. Katrina Ivanovna teɛreḍ-ik ar lǧanaza n baba. Raskolnikov yenna-yas: "Yerbeḥ, ad iliɣ." Sonya, Dunya akked Pulcheria ffɣent seg uxxam. Raskolnikov yenna-yas i Razumikin: "Rehneɣ ssaɛa n lfeṭṭa akked txatemt n ddheb i Alyona Ivanovna uqbel ad temmet." Razumikin yerra-yas: "Ah bon, ihi iyyaɣ s axxam n Porfiry Petrovitch. Ahat ad k-tent-id-yerr, ma yella yufa-tent." D ṛṛay igerrzen. Tameddit-nni, Razumikin yiwi Raskolnikov yid-s s axxam n Porfiry Petrovitch. Porfiry d amsestan. D netta i yettnadin ɣef win i yenɣan Alyona akked Lizaveta. Yerna yettili-yas i Razumikin. Ни слова тут, или я тебя размозжу. Ты понял, нет? Свинья. Понял, я спрашиваю? Mi d-wwḍen s axxam n Porfiry, Raskolnikov yefka-yas afus-is. "Ansuf yis-k. Nekkini d Porfiry." "Azul fell-ak. Usiɣ-d kan bac ad waliɣ ma yella tufam ssaɛa akked txatemt-inu." "Ih, nufa-tent. D acu kan, wigad i s-irehnen taɣawsa akken ma llan, usan-d i wakken ad jemɛen leḥwal-nsen. Ḥaca keččini." "Acuɣer?" "Xaṭer taggara-agi uḍneɣ." Raskolnikov ihedder deg wul-is, yeqqar-as: "Yeẓra belli d nekkini i tent-yenɣan. Aǧu kan, amek ad yessen? D awezɣi. Ulac ttbut." "Ad k-qqareɣ yeẓra. Yettferfir leɛqel-iw." "Raskolnikov, zemreɣ ad k-id-steqsiɣ?" Seqsi-d ɣef iman-ik. Cehrayen iɛeddan, ɣriɣ yiwen uḍris i d-ssufɣen deg yiɣmisen. Isem-is Af wanɣa. D keččini i t-yuran neɣ ala? Raskolnikov yewhem. Ih, d nekkini i t-yuran. Ayɣer? Xaṭer bɣiɣ ad nesqerdec fell-as ma yella ulac uɣilif. Af akken cfiɣ, deg uḍris-agi tenniḍ-d belli di ddunit, llan medden menwala, llan nnig imdanen. Medden menwala, d lwajeb-nsen ad qadren lqanun. Wama d nnig imdanen, sɛan lḥeqq ad rekḍen lqanun. Inaɣ akka? Ih, yella waya. D acu kan tettuḍ lḥaǧa. Uriɣ deg uḍris-agi belli nnig imdanen, meḥsub imdanen i d-ikkan akk nnig medden, sɛan lḥeqq ad rekḍen lqanun ma yella sɛan iswi yelhan. Ma yella ilaq ad yerkeḍ lqanun i wakken ad yaweḍ ar yiswi-s, ar ɣur-i, nnig umdan mačči d ayen n diri i yexdem. Yesɛa lḥeqq ad yerkeḍ tafrit-is. D acu kan, iswi-ines, ilaq ad isemɣer timetti. Ilaq ad yili d ayen isuffɣen timetti-s ar tafat. Timetti-ines, ilaq ad tesfaydi s wayen yebɣa ad t-yexdem. Ma yella ilaq ad ineɣ tamgerḍt, neɣ snat, neɣ tlata, neɣ 10, ar ɣur-i, yesɛa azref ad yexdem annect-agi. Ah bon? Ini-d a Raskolnikov, llan aṭas n nnig imdanen di ddunit neɣ ala? Xaṭer ma llan aṭas seg-sen, ad tili aṭas n tmenɣiwt. Ah wah, drus. Deg umelyun n lɛibad, ad d-tafeḍ yiwen. Ma aṭas, sin neɣ tlata. Deg umezruy, qlilit nnig imdanen. D amedya, llan Lycurgue, Solon akked Napoléon. Napoléon d argaz i nettqadar mliḥ. Ur t-neḥsib ara d ambaṣi, xas akken yenɣa aṭas n yimdanen i wakken ad yeṭṭef adabu di Fransa. Umbeɛd, mi yewweḍ ar tqacuct udabu, rnan mmuten ayen din di ṭṭradat i d-isker. Ihi, amek ara nefreq gar medden menwala akked nnig imdanen? Asenǧal yella yiwen ilemẓi, iḥseb iman-is d nnig umdan. Sin ɣer-s, ay ineqq lɛibad. D acu kan, mačči d nnig umdan. D amdan menwala. D acu ara nexdem yis? Kkes aɣbel seg wul-ik a Porphyre. Af annect-agi i nesɛa imsulta akked leḥbus di tmetti. Ilemẓiyen am wagi ad ttwaṭṭfen. Ma yella ad yettwaṭṭef, d ayen yelhan. D acu ara k-iniɣ, yuklal. I tafrit-is, ahat yettlummu iman-is. D acu i yewwin tafrit-is? Kkes akin, ur cliɛeɣ ara si tafrit. Lukan ad ineɣ tamgerḍt, ad yendem mliḥ. Tagi, d tarut tamezwarut. Ad ilum iman-is d ayen kan. Tarut tis snat, d lḥebs n ṭul leɛmer. Ih, d ṣṣeḥ, ad ilum iman-is. Ad t-iɣiḍ win ara ineɣ. D acu kan, ilaq ad isɛeddi tarut-agi. Ama d alummu n yiman, ama d lemɣiḍat n win yenɣa. Ur yezmir ara ad yerwel ɣef annect-agi. Annect-agi akk yebna fell-as. Porphyre yecmumeḥ. Imuqel ar Raskolnikov, yenna-yas: "Ini-yi-d a Raskolnikov, ma yella mačči d lɛib, zemreɣ ad k-seqsiɣ yiwet n lḥaǧa? Tḥesbeḍ iman-ik d nnig umdan neɣ ala?" Raskolnikov yerra-yas: "Wissen." "Ihi, lukan tufiḍ iman-ik di liḥala anda ilaq ad tenɣeḍ tamgerḍt i wakken ad tawḍeḍ ar iswi-k, ad tenɣeḍ tamgerḍt neɣ ala?" "Ahat. Lameɛna lukan ad nɣeɣ tamgerḍt, ur k-d-qqareɣ ara i keččini." Raskolnikov yekker. "Ala, ala, ur ttazaɛef ara a Raskolnikov. Ur yi-tefhimeḍ ara. Mačči d ayen yeɛnan timenɣiwt n Alyona Ivanovna. Ḥemmleɣ kan ad hedreɣ ɣef tfelsafit. D ayagi kan. Iḥeqqa, a Raskolnikov, win yenɣan Alyona Ivanovna, ahat d nnig umdan. Inaɣ, inaɣ a Raskolnikov?" Raskolnikov iggugem. Porphyre yettaḍsa fell-as. "Akka neɣ ala? Ahat d Napoléon n Saint-Pétersbourg." Raskolnikov ad d-yettali ujenniw-is. Iɛeggeḍ fell-as: "Mačči d nekkini i tt-inɣan ay aɛeggun!" Iruḥ ad yeffeɣ. Porphyre yenna-yas s teḍsa: "Ur ttazaɛef ara a wlidi. D isteqsiyen kan." Raskolnikov yeffeɣ, Razumikin yeḍfer-it.